Mo phadi ka. Iko omo repairing khlaini tei bo sai tei. Isoto korbe ang kaisa bridge rohorma kai o ani. Ani swkangni je borok mane estimate. Repairing nang kha. Are, a bisingni pheri wngkha na hala lai kok ma se kara na ya. Kaisa. O rupini je wngko mat abo kaiteng kaiteng abo no. Tamo tamo. Chini extensive tour program no rwgwi chwng tini haino hai kaini bisio visit khlaijak. Abo wngkha Soddo Karkari tei East Soddo Karkari. A jagani leaders rok bai chwng malaikha. In fact, chwng panchayat secretary rok bai malailaikha. A jagani problems, specially twi no twiwi, lama no twiwi, current no twiwi, and school no twiwi chwng salaijak. Chwng bebak abono list o tubukha, note khlailaikha. Accordingly, chwng discuss khlaiwi miyani uswkangni haino DM rok bai chwng jokhon malailaio, chwng borok bai salainai. Tei action plan rogo danai. And nainai chwng tamo khlaiman mo amchaini bagwi. Naidi ang to within 24 hours abono joma rio project proposal rohoro. In fact, baksa to already pipeline o se tongo. So, khlaina khlai abo government ni yaphao se. Chwng just pressure create khe mano, chwng proposal rohor mano. But yes, jeswk porjonto samung wngya sak, ang borno chwgwi tongnai, ang borno jalogwi tongnai.